SOPD atowar customer kesai ojo rak thur pak ke kham khedun Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Ketoi Pensi APHLC Amai Kipridun Puke Ahok Kalipusi Akas Kathar Lam Clarkipi KSA Maipu Barim Robindro Rongbi Aningaro Kamathalam Rataphan Kachethan Aprangsi Karbi Anglong Life Kilang Arad do Anapan Nilihin Pen Adap Kimia Kardom Nang Pajuriklo Kardom Pini Adaba Birta Long Pen Nili Birta Thanbang Pi Sami Bhamilin Teron Pi Non Arju Ikthan Birta Angton Pen Hamren Rongsupi Ambinong NEC Atowar Pen Umrinti Kachehatput Don Bosco Kacheleng PWD Atowar SOPD Ice Cream Pen Kasemar Pon Kesai Oi Angthek Apong Klangdat Anta PWD Hamren Division Along Engineer Pen Kelang Dingke Manghumemi Pu Rat Akoi Kipi West Karbi Anglong Hamren Rongsupi PWD Hamren Division Ahem Chikoinat along SOPD Scheme Pen Kasemar Bomb Atowar Akele Kahino Kilik Thupika Jok Umrinti La Pen Rong Chingre Arisomaratum Ningkang Samse Chepaklang Si Kakhamke Padodun Labangso Atowar Det Aphan Apong KSA Hamren Arupi KSA Hamren Aru Anparta Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Lakhapli Socheng Constituency IMEC EM Rupsing Teron Pen Sitame Adi Maklong Humridam Si Keklem Kichok Che Kesai Oi Angthek Ketheklong Pen Puthot Mesen Pen Sai Keklem Ponjia Phan Sodak Pen PWD Department Anparta Thikadar Klembang Pu Sukafa Phukana Phan Pachini Bonlo Bonsitame Hamphang Asong EM Lapen Department Atum Ahukum Doan Arjujesi Patoite Pen Klempa Oi Pai Pensi Kapatang Jia Phan Kabor Iahut Umrinti Lapen Rong Chingri Arisomar Atum Kekhamke Angthek Chipidunlo Non ateng pulote Karbi Anglong Autonomous Council Kachari CM EM Engineer Lapen Hawar Arata Phanta Kelang Plot Abang Phulo Lapen Aka Mamatsi Paklemlong Ledet Nangji Puta Rong Arata Tum Ke Hang Pado Labangso Atowar Helo Hamren Rongsupi Angbong Munit Kachehelat Ke Ongnai Lo Puta Hawar Arapen Chethan Ponsi Non Sai Ke Klem RV Ke Jang Apora Ho Towar Ki Ik Semar Anparta Arlong Ki Tikang Ar Longle Athak Bituman Ke Thokpen Plaster Ki Semar Jiaphan Ke Klem Ke Sai Oi Ajok Ningkan Phokedam Nangjia Din Cheklo Ejon Plengple Akosi Chethar Laplo Umrinti Lapen Rong Chingri Ari Somara Tumaphan Thikadar Sukafa Phukan Aning Kithipen Kipu Nangtum Helo Mai Engineer Pu Karbok Ateng Pulote Thikadar Pen PWD Engineer Angbong Kopini Kachingki Kapahem So Dokok Bon Puta Rong Ari Somara Tum Kahonte Padopon Ajad Lipunoi Thikadar Ke Klem Nangji Asai PWD Asai Kamatum Kelangdun Pame Pen Towar Ke Mesen Kelong Jia Phan Towar Cholanglo Puta Ningkipung Ari So Ejangatum Pen Chethan Kalat naik atowar lo, nasila sona banga, kontraktor no la department atum puno, na sona banga ning dokte lo, nasila bakso ali banga, nang si repair tu ek non, tang teko si silam tu pamerang po la lo berat, atum. Rong Chingri area lo, ngali tu masih tong nang ko bangke, la bangso tuar, kacini ateng ke SOPD a scheme pen, anke la bangso scheme pulo tang te, ningkan ke peni phong si, langlong chot, setame Labang so tuwa non ka selamat teng pulon te ningkan kep kali lagi ciklo yon niang bong se hino da ina Hamren Pen Daniel Inghi Karbi Anglong Live Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Kaping Khat Atengsi APHLC Atumaphan Mai Padolong Ledet Mate Arplung Phitpu APHLC Atum Akoinangki Pialam ke Ahok Kali Pusi BJP sector incharge Akas Kathar Pen Ari Sanghotum Lam Clarkipi Kedamtang Chitini Pai Great Roxy Ani Bitung Reng Thama Constituency Angkang Karbi Rongsupi Ahawar along APHLC Amai Kapado Local MSC Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Kaping Khat Atengsi APHLC Atumaphan Mai Padolong Ledet Mate Arplung Phitpu APHLC Atum Akoi Kipi Alam ke Ahok Kalipusi BJP sector incharge Akas Kathar Lapen Atoyani Atum Kedamtang Chitini Pai Great Circuit Ani Therangke Amai Phasi Lamklar Pipon
Kathar asang ferang ke amai long kaning jateng ke halabangso arni ahok et ke APHLC atum si patoi tepen BJP atum mai kapada hot nang kapasik sakdon athe vomu atara long BJP atum sarkar pen kaching thora sai nang ki pipontang lapen awar sai kachepalong dun japhan kaching wai ji pa hut si APHLC atum bang pen nang pasik sakdon lo Hari Krishok si ani APHLC tum nang vomatar along litum meeting yang padulo Seta mela bangso meeting alo nilitum si meeting ke kedua prang nilitum PS tum haladak ason development akam ke claim la soputak nilitum kaching waido si alang litum la nilitum meeting do umchiro si alang litum bangke lada bomata LP school along si alang litum benar dang cetar dun lo lapen alang litum tibul suki pinat me meeting apana cisik dun lo samai nilitum alang litum han nilitum thangnap ta pupelang setami alang tum alang Api bangke sekolah long kedo tanong pui pensi alang litum bang pila long anbang lo lapen mai nang tardun lo masih nilitum abang pulo ladake nilitum tak kacing waido mai yang si nalitum nang rodun lo plonte nilitum apanta kasik sak dokok bo lapen nalitum apanta kasik sak dokok bo kusi nilitum ke alang tumhat pacini me alang litum laso patoite ajoine mai nang tardun si nilitum abangke alang litum han punang kok lo Sitame ahok betren bangke nilitum alang litum han kiplung ku gali bonta alang litum nilitum alam na patipek la meeting edo kapasiksa ajoine kapasin nilitum alang litum han punang kok lo CM Tuliram Ronghang alang li ke lahai nang kito jikali si vomu atara long alam ki karjulong pe nilitum aphan un anang incheksi monon phi lapusona sai claim nang ne pusi nang ke pari thu abang phulo puta akas kathara hin pen APHLC akoi ki pia putha klam klar pipon Labangso APHLC tumhan labangso meeting lo ni tumpen kache tonte ajoini si paprat phunang koklo nasi laso puthak tame nilitum aphan CM sar lo ladan litum do kele misi ke nilitum phanang ke toyawe nilitum aphan CM sar ke nilitum phan nakang check banang ke tam lo sansi nilitum ke charjunang lo athe kham CM sar ke bangpa partis tame meeting padona pusi nilitum phanang pusita nilitum hala bangsoni CM sar alamata kroi credit si nilitum bangke nilitum me thang jongjong laso rat kangchir rat kar I ke theklong pen kachini pen masi nilitum ke CM sar alam mangta labangsoni alam ke patipek dedlo dongka mukam pen kabon milite supi Karbi Anglong live SYC kangdang amai kangni hut SYC ajokong ansose kapangtang thekje phan SYC West Karbi Anglong District Committee sengpon Kedamtang ni phai Craner Cap Arni West Karbi Anglong ahempi Hamren Arong Sepialong HSDC CPIML Asai Hemalam Student and Youth Council atum kangdang amai pangnipon Bangso amai long hemprek ke hang ajakong anso se kapangtang thekje phan chethan chimun si SYC ajakong kapangtang je phan SYC Hamren District Committee sitami sengpon lo Bangso a committee along Bijoy Rong Pharapan Maipu, Robi Teso Apan Dun Maipu, Lapen Angtong Impipen, Biswajit Rong Pharapan Rapchun Bang Arpu Pekpon si Kaprek Atumapan Ason Arpu Pekpon lo. Mai along KNCA Kongchun Bang Pi Pratima Impipi, HSDC Tiripi Klembang Borsing Rong Pharapen Penang an HSDC Pen CPIML along Kacherabdun Abangpu Bang Piatun, Chetongdun si Karbi Anglong Arat, Akar I Autonomous State Prabjin Pen Kapalong Jiaphan, Rat Ning I Siwet Kachisong, Pangtang Ponang Pupusi, Mai along Ninjerinti. Dongka mukam pen kabon milite sopi Karbi Anglong live. Non malom su dihina muapan biar taing ton pan iksenang. Humridam ikta. Dipu rong supialong kecheng si mate non hedjong kangpumi the tidy town dry cleaners and launderers sakuladalong nanglitum anam ki jumpen blanket mate kachiomapi kaching thanga peri osomar aperi karbia pindeng peseleng pini pekok lapen kaprek aperi kechogabar sai long ikji lapen nanglitum jongsi akuladalong kedam japhan apordu redat pusitami matha ikri bangso akuladalong pen kethon ke banabar sai setami long ikji Lasi Humridam ikta the tidy town dry cleaners and launderers along. Adim lake Dipu Ronghelan Don Bosco Higher Secondary School Adu.
na mo phi puthot birtar jupon thu iklona ajak dingklui pen karbia khaya tum hemprek kangchir mati kenang jipo aning ke hangwek aradatum aning ka chikirla apor isia hem along nangle roklo karbi akhaya tum kangchira hemprek kelong jia phan ajakong ke thedung isi achataya long kaching som pet thek jia phan prabjin pen rapchari amhang pathek akenang sot posi ksmi phubarim rongpia sang hopen pherangke amai along rata thengnu pangdak pon Ilitum ajak dingklui penangka song hemprek aparman pini arni nahokta kiledam un edet angthek lake anutil ta hemprek amen pen e horwet ke hang wet wedet ajoksi karbi a hemprek ke hang ase angtong sarkar longan ledam un edet lo lasi ilitum karbi akhaya tum kedo an ning isi pen do theblote ilitum ajak dingklui pen hemprek akangcher akachi song ase angtong ledam vek jila pen sarkar tum nang dengvek nangji na karbi tum akamatha siapa ceton abang do nahi ceton pedlo pada dakiu ni lah lama ni nang jasa merbang ki unity aku dah alam sini do ekdam no la sini le ini isi kepil kang tu kadang no rat dong fan isi mana la ana jaga di peda mana hang jo lo tuar long ta hang lo sidak ke hang pangtar son mande asin nang jong si baili tum jong si government mane attention do nani pulo pulonde to democratic way pen democratic arona teng pen itum jong si so kache song paklang thek kar ben nora tum so ni si pen paklang thek prote government tum na kan che don ji badang ko do nang kok ji they will have to listen our voice they have to take up our autonomous state demand la bangke ise we pon bangla hando ini tum jase meta banke tro democratic way but democratic arona teng pen blonde lake jase meta banke tipus mandate possible Jasimet kedamtang chitini phai crazer cap ani rongpia sangho amithanga hemalong pherangke amai kibi ponangkok lake non kewang ji ningkan suri hini rai inkoira isia ningkan MLA election aprang prabjin pen karbi anglong arada tum ajakong kithedung rapchari asang amhang kapathek akenang sot loputa ningje isias umbrella organization is a platform do nangi isi people's laso forum do nangi laso forum tanile tu rara tumalong isi political movement itu ketidung isi political movement itu nak parjap nangko lapen isi mass isi campaign political campaign do nangko je 2021 ke it should be a election for the autonomous state a mandate for the election of 2021. La bangke dili mata da tenga bangke people should give mandate in the forthcoming assembly election. Karbi akhaya tum hempreka pharman anutin ta amithanga wo chipilo pulote non eprang nangkang hongkok MLA election ahut pensi karbi atum chingrum tanglo po angthek sarkar atum amek prang po pota pachini thu news report Droson Hanse Karbi Anglong live EM abarim ilising TP pen non kikibom MSC Rina terang piatum jirikindeng lems kapaching thur ponthek aputhak banghini aphanta jirikindeng lems amaipu borsing tiso ahin pen kachuro pajurpon Lakha sirkep amreng constituency kaparlo jirikindeng lems lake kedamtang ningkan crazy kebra truck sirkep ra nerkep aningkan si pajirlo Laso api Congress kachari bomahud local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM barim ilising tipi ahin pen bangso alems kapaching thur bonje phan ahem team pilo Laso api non kikibom MAC Rina terang pi ahin pen ta kithir thip ahoy arpong keselam pia jok lems achain and borsing piso ningkang samche paklang si banghini IMC aphanta kachoro pajurpon non kewang journey sitami la an se nangrap thu theka sonte ning insam tikji puta piso asang ho pherang kya theno lam thech paklang bon ke noi tum la afrang elis baido hebang pilo perina baido manor warang pilo ningalong lo ase anso se so kerapia fancy ni mi tuni lo tema itum dark lamp ke papi pik adim sira la paso ifrang aphat abang solam kosoma apa thune fancy ni mi tuni lo se bahini MSC pra choro lo jirikindeng pen samsing inti Karbi Anglong live
tang de pinia da ba bir ta ke la pan se kang do ning lo do me thak me arni ke me